Sininna pakkasiwiang napparentangnge Puang Allahu Ta'ala, semua tanpa terkecuali, tujuan akhirnya adalah takwa. Sempajang, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yuqimunas shalah wa yu'tuna zakat." Jaji, syarat orang bertakwa itu mesti patettong sempajang, pessui sekke. Kemudian haji, "Al-hajju asyhurum ma'lumat," dan seterusnya. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Takwa cappa'na. Semua ibadah yang diperintahkan Allah itu tujuan akhirnya adalah takwa. Termasuk puasa. Dan ini yang penting, narekko tercapai ro tujuanna pakkasiwiatta, khususnya puasata, iyanaritu takwa, maka manfaat puasa itu akan kita rasakan, bukan cuma untuk kita, tetapi untuk kehidupan sosial. Olehnya itu, pertama, pertanyaan mendasarnya, pakkutana loppona, aga riaseng takwa ri tujunna iye puasae? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده المصطفى. Alhamdulillah, iye wennie yattamaisi wenni arua bulan suci Ramadan, mabbettuang fituni tu puasata. Narekko meloka makkutana, kira-kira ero fitue puasata ressa kira-kira? Kira-kira ero fitu puasata labe'e essa kira-kira yarega na de'? Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menjawab hal ini, dan itulah yang akan menjadi pengantar ceramah saya malam ini singkat, dan akan saya hubungkan dengan kondisi sosial sekarang. Syarat sahnya puasa, sitongenna biasani tengkalinga ye. Pertama, musti selleng. Kedua, mumayyiz. Yasengnge mumayyiz, yulleni pasilengengngi jae sibawa decengnge. Jadi, tennia ballege. Jadi, nasaba engka tu biasa anak-anak depa naballege, tapi nissenni pasilengengngi jae sibawa decengnge. Kemudian tidak makan dan minum dan sejenisnya, termasuk mappelo, serta dilakukan pada waktu yang ditentukan. Jadi, itu saja empat syarat sahnya. Kemudian, engka itella rokonna puasa, yasengnge rokong, jama-jamang mesti ifigau ri seddie pakkasiwiang, narekko de ifigau'i, de nessa ero pakkasiwiatta, ero rokong ro. Jadi, sininna parentana Puang Allahu Ta'ala engka maneng tu rokonna, mammula sempajangnge, hajie, termasuk puasae. Aga ero rokonna puasae sehingga wedding ipattentu essa yarega na de na puasata? Duami. Pertama, niat. Jadi, cuma satu mazhab yang tidak memasukkan niat dalam rukun puasa, mazhab Hanafi. Yang lain itu mesti mannia'ki. Aga yaseng nia'? Yero nia'e mahalluhal qalb, onronna ri atie. Jadi, de tu gaga missengngi antara orang yang satu dengan orang yang lain makkeda mannia' moga te iye na dega, dea missengngi nasaba ero nia'e di hati. Cuma kadang dibantu dengan lisan supaya yengngerangngi mattemme-temme to yero nia'ta. Iyanaro saba'na biasa tu ko mawitri te naparengngerangiki Fu Bilala, Fu Imang, pada annia'ki mappuasa baja. Ya. Lafal niatnya, nawaitu sauma ghadin, dan seterusnya. Itu lafalnya. Namo de to baca ero, yang penting ero niatta atitta makkeda meloka mappuasa baja, mannia'ni senna. Yang kedua, niat itu mesti dibuktikan dengan perbuatan. Jadi, alamat sessemua metto atitta, nekia bukti perbuatan tidak ada, maka tidak memenuhi unsur yang namanya niat. Contoh, makkedaki mannia'ki taseng aleta, tapi de toto manre subuh. Moto maki tette 3 menonton paggolo. Berarti perbuatan kita, yero pangkauketta ro, de najellokengngi seddie niat. Ya. Jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko sokku manenni ye, maka kita sudah bisa menentukan sendiri makkeda sah yarega de puasaku. Itu baru sah dan tidaknya, tennia appalanna. Nasaba makkeda tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mega ummakku mappuasa, degaga naruttu illa atasy wal ju', illal ju'i wal atasy, lufu bawang nadekka naruntu. Bettuanna ada essa puasae appalangnge degaga. Ya. Sebelum kita masuk ke sana, saya akan mencoba membahas puasa itu dasar dari dasar secara masuk akal, supaya tama akkaletta. Biasani yengkalinga aya'na, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Yang pertama, yero Puang Allahu Ta'ala napparentangngi atanna mateppe'e. Jadi digarisbawahi, Puang Allahu Ta'ala atanna mitu mateppe'e nasuro mappuasa. Jadi dena ye manenna rupa tauwe nasuro Puang Allahu Ta'ala mappuasa. Bahkan sellengnge de. Magami pale atannami mateppe'e. Beda ga selleng sibawa tau mateppe'? Beda. Dalam ayat Al-Quran dikatakan, "Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Orang-orang Arab pada zaman Rasulullah itu mengolo ke Nabitta. Orang-orang Arab ini yang berdekatan langsung dengan Rasulullah. "Amanna." Eh, surona Puang Allahu Ta'ala, iya to mateppe'ka tu. Aga naseng surona Puang Allahu Ta'ala, "Qul lam tu'minu," eh Muhammad, puadai, "lam tu'minu," defa mateppe'. "Walakin qulu aslamna," nekia sellekko. Berarti ada tingkatan yang berbeda. Idi ri seseta nulle mega mato makkero. Sellekki selleng. Malaki KTP jelas tertulis agama Islam. Narekko engka marearei selletta mengejek Islam, macaiki. Tetapi apakah beriman? Masih pertanyaan. Yang diperintahkan Allah, naperintah Puang Allah Ta'ala, amanu, mateppe'e. Pertanyaannya kemudian, magiro Puang Allah Ta'ala to mateppe'e bana suro mappuasa? Karena puasa itu pahalanya rahasia. De napada pakkasiwiang laingnge napattentu Puang Allahu Ta'ala. Haji, siapa yang hajinya mabrur, iye tawamue. Nigi-nigi makanja baca Koranna, iye tawamu. Massidekka ko 1000, wala Puang Allah Ta'ala 700.000, jelas. Nekia puasae, wa ana ajzi bih. Puang Allahu Ta'ala ba missa sibawa atanna. Magi nakkero kira-kira? Nasaba iyero perilaku pangkaukenna puasae wettu, wettutta makkasiwiang makkuasa. Degaga tu misseng sangadinna idi ba sibawa Puang Allahu Ta'ala. Degaga misseng loki majjenne, mattelimommoki wekka tellu tama, wekka dua messu. Degaga missengngi. Degaga missengngi alaleta ko kamara'e. Tacoba-cobai nasaba makkedaki dia tuga mitaka, de missengngi, idi bawa sibawa Puang Allahu Ta'ala. Degaga missengngi tacoba-coba nasu-nasutta temme'i cedde, degaga missengngi. Idi bawa sibawa Puang Allahu Ta'ala. Oleh sebab itu, yang diperlukan di sini adalah keimanan. Teppe'. Nasaba ko tennia teppe', maka puasa itu akan menjadi ritual. Tama si uleng Ramalang, yumungka si mattarawe siki, maruasi pasae, begitu seterusnya. Tetapi tahun ke tahun, timappuasaki, tidak ada perubahan yang terjadi. Kita lanjut. Yang kedua, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Iwajikengngi tu idi to mateppe'e mappuasa, pappada iwajikenna yero umma-umma maddioloe. Jadi umat sebelum Muhammad itu isuruh to mappuasa. Cuma puasana beda-beda. Kita ungkap sedikit. Dan puasa itu adalah syariat mereka. Apakah umat Muhammad bisa, boleh melaksanakan puasa itu? Boleh, tetapi tidak boleh dijadikan syariat. Contoh, puasa Daud. Iga mabiasa mappuasa Daud. Puasa Daud itu adalah syariatnya Nabi Daud alaihissalam dan umatnya. Model puasanya, mappuasa Senin, Selasa de, Araba mappuasa, Kammisi de, nelle-elle. Selain itu, beda. Kemudian ada puasa Asyura. Kemudian puasanya Nasrani 40 hari. Jadi tenna 30 essona, 40 esso. Kemudian ada puasa yang unik, puasanya Maryam alaihassalam. Jadi Maryam itu waktunya minta anak, padahal dia tidak ada suaminya, de'gaga lakkainna, mello anak, dia bernazar. Kemudian Allah berfirman, "Fakuli washrabi wa qarri aina, fa imma tarayinna minal ahadi, fakuli inni nazartu lirrahmani sauma, falan ukallimal yauma insiya." Disuro manre Maryam, "Anre ko mano, inung ko mano, nasaba melo tu engka anakmu. Neka engka de wedding mufigau, mesti muappuasangi ye." Aga puasana Maryam ero riapparentangi ko Puang Allahu Ta'ala, dena wedding mabbicara. Jadi begitu puasanya dia. Itu adalah syariat buat Maryam, khusus diberikan Allah dan tidak boleh kita lakukan. Kalau kita lakukan, bukan syariat namanya. Nah, jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai di sini berarti ipahang makkeda yero puasae riolo pana riolo napparentangi Puang Allahu Ta'ala. Tentu engka akkattana. Yero pakkasiwiang napparenta Puang Allahu Ta'ala, akkattana, tujuannya, manfaatnya bukan hanya untuk siapa yang melakukan, tetapi untuk semua. Makanya dikatakan fissilmi kaffah. Semua. Nakenna maneng ero akkattana puasae. Nah, apa tujuannya? Dalam ayat disebutkan, "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Supaya kamu bertakwa. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna pakkasiwiang napparentangngi Puang Allahu Ta'ala, semua tanpa terkecuali, tujuan akhirnya adalah takwa. Sempajang. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yuqimunas shalah wa yu'tuna zakat. Jaji, syarat orang bertakwa itu mesti patettongi sempajang, pessui sekke. Kemudian haji, al-hajju asyhurum ma'lumat, dan seterusnya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Takwa cappa'na. Semua ibadah yang diperintahkan Allah itu tujuan akhirnya adalah takwa. Termasuk puasa. Dan ini yang penting, narekko tercapai ro tujuanna pakkasiwiatta, khususnya puasata, iyanaritu takwa, maka manfaat puasa itu akan kita rasakan, bukan cuma untuk kita, tetapi untuk kehidupan sosial. Olehnya itu, pertama, pertanyaan mendasarnya, pakkutana loppona, aga riaseng takwa ri tujunna ye puasae? Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, ye Ali bin Abi Thalib, Khulafaur Rasyidin, sahaba'na manettunna to surona Puang Allahu Ta'ala, sahabat Nabi yang paling pintar. Tidak ada sahabat Nabi yang lebih pintar dari Ali bin Abi Thalib. Beliau mengatakan, "At-taqwa hiya al-khaufu ilal jalil." Itu yang pertama. Yang kedua, wal amalu bit tanzil. Yang ketiga, wal qana'atu anil qalil. Yang keempat, wal isti'dadu ilar rihal. Kita akan bahas satu-satu, dan tentunya waktu tarawih ini tidak cukup, kita lanjutkan sampai subuh. Yang pertama, mappuasaki, nasuroki Puang Allahu Ta'ala mappuasa, cappa'na essani puasata, teruntu'ni appalanna, teruntu' Lettu muagi ri finishnya, sampaikah kita di finish, sampaikah kita di tujuan puasa itu? Takwa. Apa itu? Al khaufu ilal jalil, metau ri Puang Allahu Ta'ala. Ini akan kita bahas, yasengnge tau ri Puang Allahu Ta'ala, fede mareppe yero perasaatta ri Puang Allahu Ta'ala. Siddi. Yang kedua, yasengnge metau ri Puang Allahu Ta'ala, narekko engka anu nappesangka Puang Allahu Ta'ala, magigeki melo salai. Nah, ini yang sulit sekarang. Selleng, selleng. Mateppe, mateppe. Mega sumbanganna, engka masiji'na nabangun. Nekia apakah dia bertakwa? Kita lihat, apakah dia khaufu minal jalil, ilal jalil. Matau miga ri Puang Allahu Ta'ala, magige muaga salai ero anu nappesangkangnge Puang Allahu Ta'ala. Nasaba mappigau anu napparentangnge Puang Allahu Ta'ala lebih malemmai dibanding salai anu nappesangkangnge Puang Allahu Ta'ala. Makanya jangan heran sekarang. Kita lihat keadaannya. Selleng alhamdulillah, mateppe alhamdulillah, nekia pigau meto anu nappesangkangnge Puang Allahu Ta'ala. Engkaga teppe'na? Engka. Iyaro teppe'e messu muttama. Wedding jaji wettunna nafigau anu nappesangkangnge Puang Allahu Ta'ala, messu iyaro teppe'na berkurangi sehingga nafigau ero jama-jamangnge. Tetapi yang paling utama, tauna ri Puang Allahu Ta'ala degaga. Dan yang paling berbahaya, jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila takut kepada Allah itu hilang, maka perbuatan dosa akan dikerjakan secara berjamaah. Kita lihat sekarang, siaga anu nappesangkangnge Puang Allahu Ta'ala, orang lakukan berjamaah je. Makkelompok pigau'i, naisseng sala, naisseng. Dia tahu. Magi pale napigau'i? Selleng, selleng. Narekko tariare surona Puang Allahu Ta'ala yolona, macai, macai. Macca mangaji, macca mangaji. Kenapa bisa begitu? Takwa yang tidak ada. Orang-orang seperti ini pigau puasa wedding jaji essa puasana. Wedding jaji naruntu'i appalanna puasae. Nekia dia gagal mencapai tujuan akhir puasa, yaitu takwa. Sekarang mari kita introspeksi diri kita sendiri dan mari kita lihat sekeliling kita. Tanennu-nennu gere aleta, siagani puasaku. Magige muka ga salai anu nappesangkangnge Puang Allahu Ta'ala. Kita lihat sekitar kita, siaga tau berjamaah melakukan hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan dilihat betapa banyaknya ibadah yang kita lakukan, ndak. Tetapi lihatlah berapa maksiat yang kita bisa tinggalkan. Itulah ukuran takwa menurut yang pertama, menurut Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah. Saya kira demikian untuk kesempatan kali ini. Moga subuh sebentar ada kesempatan kita lanjutkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.